vwala kot nou'n ariv nou dezyenm erdtan, 7 er in sonnen, i ler aprezan pour nou topik konversasyon isi dan Bonzour Sesel, parey mon'n dir tou le mardi, nou koz bann size lasante. E dan mwan Septanm, la, le 26 Septanm, i pour Lazournen Mondyal pour Kontraseptif, e parey mon'n dir pli boner, ozordi nou pou koz zisteman lo bann diferan kontraseptif ki Minister Lasante i ofer, e i annan enn la ki nouvo ki Minister Lasante pou entrodwir, nou pou ganny fer konesans avek la ozordi bomaten. Parey mon'n dir, i en size ki en pti pe sansib, me nou pou bezwen koz lo la bomaten. E alor, si ou annan kestyon, pa ezite pour anvoye. E mon de envite ki'n zwenn mwan la bomaten, i annan program manager kot seksyon reprodiktiv, Miss Beryl Valentin. Beryl, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, ou menm? Byen leve, byen dormi? Oh yes, mon byen dormi, byen leve. Ek sa pti lafreser, konmsi pa'n fer... Non, labitid, mon abitye lev boner. Labitid. Konmsi ou pa en dimoun ki pou redwir sa dra lo... Non, akoz letan ariv ler travay, ou bezwen bouze. Ou bezwen, wi. E Beryl, ozordi bomaten, in ganny akonpannyen par Madanm Flavia Morel. Madanm Morel, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Mon tre byen, mersi. Ou byen leve, byen dormi osi? Tre byen. Ou osi, ou konmsi si lapli tonm, sa ta lapli, ou pou leve menm? Non, nou bezwen leve pour ale. Nou bezwen sov sa trafik granmaten. Zot menm, nou dir menm ankor sa trafik la, larantre in konmanse, mon pa mazin trafik, mon pe dir, tourn lo li, sa bezwen mazin trafik. Kanmenm sa pa anvi redwir dra, be ou bezwen leve akoz trafik. E zisteman, le 26 Septanm, e Lazournen Mondyal pour Kontraseptif, zisteman, zot in ariv ankor en kou la. E si mon pa konnen si zot kapab vwar, parey labitid, letan nou bann dimoun i vini, zot anmenn nou starter, zot anmenn nou main course, zot anmenn nou deser, mon latab la bomaten in ranpli avek tou bann keksoz ki ou kapab, tou diferan bann metod kontraseptif ki Minister Lasante i ofer a piblik Seselwa, parey nou dir, a laporte piblik Seselwa, and it is for free. Ki nenport ki keksoz ki ou kapab travay avek, depandan ou lekor ki mannyer i ete, leksplikasyon i ganny eksplike tanzantan, e ler ou ale pour kanmenm premye fwa, ou ganny tou sa leksplikasyon, tou sa detay posib avek bann mis ki la. E parey mon'n dir, ozordi osi, i pran en nouvo metod ki mis in anmennen, ki Minister Lasante pe ofer, pe entrodwir, pour gete si i kapab en nouvo metod, me sa enn, ki soz i nouvo avek, nou konnen kontraseptif, ki mannyer i ganny mete, ki mannyer i ganny sa, me sa enn i nouvo, vreman nouvo sa enn ki mis pou eksplik nou la bomaten. Miss Beryl, nouvo metod ki mon osi mon demande de trwa fwa la. Bon, si mon pou konmanse, nou ava dir, pour dir tou le lannen, parey ou'n dir, nou selebre Lazournen Kontraseptif. E sa i en moman pour nou sansibiliz dimoun lo lenportans annan zot swa pour pran en form kontraseptif. E parey nou'n retournen sa lannen, sa lannen i dir ou pa, the power, tenm sa lannen i the power of option. E ou konnen pour dir kontraseptif i evolye tou le lannen, i nou vwar nouvo fason fer, nouvo fason, kalite. E anefe, sa ki nou pe vin koz plis lo la bomaten, i lo, parey ou'n dir, implant. Sa i en metod ki egziste en pti pe letan. Me kantmenm, nou Minister, nou fek entrodwir avek dimoun. Avek dimoun. E nou, i pou en form kontraseptif parey tou larestan ki nou ti abitye donnen, me si dimoun i deside swazir sa enn, zot lib. Akoz parey tenm pe dir, the power of option. Savedir ou ki, ou opsyon ki deside, ou annan, egzakteman, ou pouvwar, pouvwar i dan ou opsyon ki ou'n swazir. Savedir mwan, en dimoun si i deside pour li swazir en metod ki i pe deside pour li prolonz en lansentman, so i kapab fer li. E sa en metod ki nou'n entrodwir konmansman sa lannen, i apel en subdermal implant. So li ganny mete dan lebra, en? Dan lebra, en? Dan lebra, wi. I parey letan ou pe donn en... Enteresan sa. Yes. I parey letan ou pe donn en pti pikir, e i fer li antre dan ou lebra, e sa device i dan sa pti, sa ki mon pou montre taler, e ou kapab fer li within 2, 3 minit, ou'n fini mete. Ou'n fini mete. Pour konbyen letan i pou reste dan ou lebra sa? I depan. I annan ki pour 5 an, i annan ki pour 3 an. Me sa enn ki nou'n entrodwir, i annan pour 3 an. Savedir si en madanm pe plan pour en lansentman pour 3 an, i kapab mete. E nou annan lezot form metod kontraseptif osi ki bann dimoun i still kapab kontinyen pran, parey nou loop ki nou ti mete pour 10 an. Be li pour 3 an. Apre 3 an, ou kapab resanze, si ou pa ankor pare. E byensir, i annan bann lezot metod kontraseptiv ki la a la porte. La, prezan, in ariv dan lebra, konmsi, akoz sa gran diferans? Ou konnen, i annan evolisyon toultan dan tou fason fer keksoz. Lontan nou ti napa telefonn mobile, non? Nou ti servi telefonn dan lakaz, me tou keksoz i evolye. So nou, lemonn i evolye e bann teknolozi i sanze, e bann resers i fer, i montre ki pour dir, sa i bann keksoz ki'n ganny fer pour en bon pe letan, i pa en keksoz ki'n ganny deswit, me pour dir sa i marse. So i bann study ki'n ganny arive en pe diferan letan, e zot in vwar pour dir, be sa i en metod ki zisteman i konvenyan pour bann dimoun, ou pa bezwen tou lazournen pe retourn lo klinik, ouswa ou pa bezwen tou lazournen pe, ou pe mindful pour dir, be la mon'n manke, la mon pa'n manke. Tandis ki letan ou met enn sa, ou konnen pour dir ou garanti keksoz pour 3 an, definitivman, si i an plas, napa posibilite pour ou tonm ansent si ou pa ankor pare. Savedir si ou pa ankor pare pour plan ou fanmir, vwala en lot kalite metod avek bann ki ti deza la, ki Miss in anmennen pour travay avek. Me selman, enn fwa ki ou'n mete, 2, 3 minit ou'n fini fer sa implant, napa okenn check-up, okenn nanryen, zis i la pour 3 an, konmsi pour bann dimoun retournen gete si an bonn sante, si ankor an plas, tou bann keksoz ki mannyer i ete? En bon kestyon, Carol. Se sa ki nou fer servis lasante reprodiktiv avek tou dimoun. Sa i ni pour madanm e, bon, of course, ou bezwen retourn klinik pour vin fer ou bann lezot tes. Akoz i en kontraseptiv, parey ou bezwen vin fer ou pap smear, ou bezwen vin fer ou legzaminasyon tete. Tou keksoz ki annan pour fer avek ou lasante, ou well-being, savedir ou lasante zeneral, ou bezwen vini pour vin fer ou check-up tou sak lannen. E nou ankouraze ki tou madanm ki'n met en kontraseptiv pour en long term, zot vini tou le lannen pour zot vin fer zot bann check-up. E bann ki pli idle avek pilil, bann lezot metod kontraseptiv ki annan, ki zot deza pe servi, sa i ankor la, i ankor a la porte, e zis ki sa enn la, i en nouvo keksoz, i en nouvo metod ki Miss in anmennen pour montre keksoz ase enteresan, atiran tou, me selman apre Miss pou montre nou ki mannyer i pou ganny mete. Prezan ou ava deside si ou pou fer switch prezan, sorti lo pilil oubyen lo bann lezot metod pour kapab al la. Pour en dimoun prezan ki pe servi son pilil tou sa letan, i kapab zis sorti lo son pilil, switch laba, oubyen i bezwen esper en pe letan pour al lo lot? Definitivman, si ou pe pran kontraseptiv, ou kapab otomatikman al lo en lot, i pa neseser ou bezwen espere. Akoz ou deza pe pran. E sa ki ou ti pe pran ti hormone. Me selman ou bezwen fer sir sa enn ki ou pe pran, i kalifye ou pour ou kapab pran. Akoz i annan dimoun kekfwa i annan bann hormone zot ti pe pran, i pa neseserman nou donn bann tou kategori dimoun. Par egzanp, i annan dimoun i annan problenm sirkilasyon, i annan dimoun i annan problenm tansyon. So, nou bezwen regarde, nou bezwen, avan ler zot le switch, nou bezwen fer bon counselling, eksplik zot akoz nou pa kapab fer oubyen nou kapab fer. Me tou sa konversasyon i pase dan family planning avek zot nurse. So, i annan son danze ki vin avek sa? Si, danze se ki i napa vreman, nou pa pou koz vreman danze. Selman si dimoun i manipil li, i sey zwe avek, pour sey tire, sa i en problenm. Me selman once ki ou'n met li, i an plas, i pa bouze. I pa sipoze annan okenn problenm. Par kont, tou kontraseptiv, i pa neseserman tou dimoun i kapab pran. I annan dimoun kekfwa i pou seye, parey en dimoun i vin pran pilil, apre i vini, i retournen, i dir, "Ou Miss, mon pa pe kapab bwar sa, mon pa pe kapab bwar sa, akoz mon santi mon pa byen." So, ou fer bann envestigasyon, e sa osi, si en dimoun i deside mete, apre i war li pa konfortab, ouswa i pa pe santi li byen, parey nou dir, napa en fit for all kontraseptiv, napa en keksoz ki dan lemonn ki i ale ek tou dimoun. So, ou kapab seye, me selman si ou war li pa marse avek ou, ou kapab still sanze. Kapab still sanze. Wi. Me nou pa konsider li pour dir i en problenm ki dimoun pa kapab servi, me selman avan ler zot mete, nou bezwen fer zot konpran pour dir sa i mars koumsa, sa i mars koumsa, e zot bezwen konsyan pour dir akoz nou kapab mete, akoz nou pa kapab mete. Akoz nou pa kapab mete, zisteman, bann premye text ki pe antre, di morning all, morning osi. I would like to know where natural family planning comes into this. Where are you with the promotion of abstinence in schools? Let's not forget we are a Christian-based country after all. We cannot simply supersede these values. En text ki an Angle, sa enn. OK, si mon pou pran sa text, nou konpran tre byen lopinyon tou dimoun, me selman nou bezwen donn dimoun swa. Nou pe vwar en kantite lansentman ki pa'n planifye e en kantite konplikasyon ki retourn kot nou apre. So nou, ki nou pe dir, si sa dimoun i pa ankor kapab annan pouvwar lo sa ki i kapab fer. So nou toultan nou pe ofer kontraseptif pour anpese ki en dimoun i end up dan en sitiasyon ki pa dezirab. Akoz ki nou pe dir nou, se ki lansentman, nou le ki en keksoz ki ou'n anvi. I pa en keksoz ki zis in arive. In arive koumsa. Ou konpran? Akoz la, letan nou dir abstinence, pa tou dimoun ki pou, eski nou pou kapab dir en marmay 15 an, 16 an, 17 an, abstinence, i dan son faz aktiv seksyelman. So, i pou fer seks definitivman. E nou bezwen annan solisyon pour tou sa bann laz dimoun. So nou konpran, sakenn i annan son lopinyon, me selman nou pa kapab get away pour dir nou bezwen, wi, nou en kretyen, me selman nou pa fer lezot keksoz ki nou bezwen ignore lezot kategori dimoun. Ki fer mon mazin en kou, prezan letan nou pe koz zanfan ki seksyelman aktiv, 14 an, 15 an, prezan kontraseptiv i konsernen fodre 18 an. I ankor en deba ziska prezan. Anfen, 18 an se ki pour akse. Avek kontraseptiv. Avek kontraseptiv. Me selman, si parey, mwan mon pou annan en servis ki mon pe ofer, en dimoun i vin kot mwan, mwan mon pou bezwen assess. Assess sa dimoun ki pe vin devan mwan. I parey en dokter pou assess en dimoun, son sitiasyon la, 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 ki i bezwen. Nou pou donn sa dimoun sa ki i bezwen la, sa servis ki i bezwen. Par kont, nou pa pe dir tou dimoun ki bezwen kontraseptiv, zot pou bezwen vini avek 18 an. Parey ou'n dir, i en size ki nou bezwen adrese, me selman nou bezwen regard sa dimoun ki prezant devan nou la konmela, ki mannyer nou pou bezwen kapab tir li dan sa pozisyon, sa sitiasyon ki pe ariv devan nou la, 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 la. Bann kestyon ki'n antre, Madanm Morel pa ankor koz ditou. Petet mon a demann ou sa kestyon, sa en nouvo metod ki la, i pour bann madanm sa. Wi. Selman pour bann madanm. Wi, madanm. Zis pour madanm, pour bann zonm, napa nanryen ki'n entrodwir la. Non, napa nanryen nouvo pour zot. Napa nanryen nouvo pour zot. Zot sanse bann zonm, akoz nou bann madanm, tanzantan i annan bann keksoz nouvo ki vini pour bann madanm. En lot kestyon ki'n dir, what do male condoms offer that other forms of birth control do not? Male condom i zis en baryer. E i anpes ou ganny, nou konnen pour dir i anpes ou ganny lenfeksyon, this is the best. E sa, tandis ki lezot, i bann madanm ki pran, me sa enn i msye, selman i annan condom madanm ki madanm osi i kapab servi. Se sel diferans avek sa bann lezot kontraseptif, se li, i pa zis anpes lansentman, me osi i anpes ou ganny bann maladi ki transmet par seks. Yes. Transmet par seks, ki ankor pa tro kler, sirtou, mon pa konnen si ledikasyon i annan dan bann lekol, adolesan, ki ankor pa tro kler avek sa bout, ki zot ankor, i annan ankor sa krwayans ki kontraseptiv i zis anpes ou ansent. Se tou, full stop, ki pa leka ditou. Yes. Wi. Ki zot in obzerve dan bann lekol? Anfen, nou napa vreman statistik ki nou'n go dan lekol pour nou al evalye, me nou vwar pour dir, par rapor avek bann lenfeksyon ki pe raport kot minister, i annan bann zenn ki pe ganny, ki pe annan relasyon san okenn proteksyon. Sa i ganny montre dan bann kalite lenfeksyon ki ganny raporte, parey dan youth center ouswa dan lezot landrwa. So, sa i montre pour dir bann zenn, wi, zot pe ganny relasyon seksyel san okenn proteksyon, parey condom. E byensir, avek mwan, i annan portre ki Miss Beryl in anmennen pour partaz avek nou sa nouvo metod, byensir. E zisteman, nou pou fer sa pti demonstrasyon la bomaten, zis pour vwar ki mannyer i ganny fer, parey nou dir, dan lebra, en. I ganny implant dan lebra sa, e Miss Beryl i pou montre nou la, i pou demontre en pti demonstrasyon, nou pou anmenn nou kamera en pti pe pli pre kot Miss Beryl pour nou vwar, ansanm avek Miss Morel, pour vwar ki mannyer sa i ganny mete. E ou dan lakour, si ou pe swiv sa byen, apre ou ava deside si pou dan ou lentere pour sorti lo sa enn ki ou deza ete kontraseptif, ki ou deza ete, e pour kapab sanz lo sa enn. Misye a eksplike an menm tan ki i pe fer son demonstrasyon. Pare? Ok. Sa i sa device, sa ki nou apel sa implant, ki ganny reste dan lebra. Pti baget, en pti baton. Sa pti baget, i parey en pti baton zalimet. Wi. OK? Tre miniskil la, OK. Wi, wi, ou pa pou tro, apre ou kapab tate, Carol, i en pti, i soft. E li ganny, i vin ladan dan sa, anndan ladan. Prezan, letan nou pou mete sa dimoun, i vin, i ladan dan sa, i vin dan sa zafer la. Anndan ladan. Aprezan, letan ou pou mete, sa dimoun i vin kot ou, ou pou bezwen koz avek li. Lev li en pti pe pli anler, nou a met nou kamera pli pre, vwala, vwala. Vwala. En lebra sa, en, zis sa i en bout lebra, wi. Sa i bout lebra. Pour fer zot konnen dan lakour, i en lebra sa, en. E letan nou pou mete, nou pou, i sipoze, nou sipoze mezire, sa i bann prosedir. Ki mannyer ou mezire sa? E avek nou ledwa, nou bann teknisyen dan, so, i pa neseserman ou bezwen konnen. So, sa i bann prosedir ki bann nurse i fer dan health center. Apre sa, letan zot in fini kalkil zot distans, so zot marke, fer en pti markaz. Aprezan, zot donn en pti piki amorti. Zot donn en pti piki amorti. Sa lebra amorti, amorti pour ou pa santi, ou konnen letan ou pe pike, bezwen, i annan dimoun i kapab santi en pti pe. Aprezan, letan ou pou mete, so, ou pike, ou tir sa, ou pike, e ou fer li antre. OK? Ou fer li antre, ou al net anndan. Letan ou fer li net anndan, i annan sa ki la. So, once ki ou'n fini mete, in fini antre anndan dan lebra. Savedir letan ou tir sa, sa in fini reste anndan dan lebra. E zis sa pti baget ki ale la, zis sa pti baget sa i sorti. Apre nou met en pti plasta pour zis anpes lenfeksyon, wi, kapab annan akoz ou'n pers lapo, e i fer ki kekfwa i pran en pti... How deep i ale sa? Non, i superficial, zis anba lapo. Savedir si nou mate, nou dir, sa i lapo, zis anba lapo. Wi, zis anba ou lapo, e li antre la koumsa, zis anba ou lapo. OK, savedir apre ou pou kapab tat li, ou vwar li, sa mark. Konmsi la, mon pe get ou la, mon pa konnen si mon pe byen gete, ant mon ponnyen avek mon koud la, sa lespas la. Non, nou met li en pti pe pli anler. Pli anler, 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 en pti pe pli anler, anba lebra, so ki i napa okenn kontak, akoz letan ou met li, si ou pou met li an deor, kekfwa dimoun pou tap avek. Me selman nou met li an... Sa bout ki tou anndan la, en? Ki vir anndan. Ki vir anndan, e li ou vwar li, nou'n fini met li anndan la. E ou kapab, dimoun i kapab tate, once ki nou'n fini met li, sipoze drwat, e vwala. I sipoze drwat. Ki mannyer i travay prezan laba li? I release son hormone, tigit par tigit, ziska 3 an letan in fini. Parey. Sa sel pti baget 3 an, en? Wi, i annan, wi. Toulezour i release en pti gin hormone, nou apel sa en slow release. So, dousman, dousman, son hormone i release tou le mwan. Toulezour, I mean, toulezour, ziska ler son letan i fini, ou kapab retire e nou remet en nouvo. Mon ti pe al demann ou, letan 3 an i fini, si i fonn li menm, ou bezwen tire sa? Non, ou bezwen tire. Ou bezwen tire, akoz la i zis, i pou nepli efikas. Ou bezwen tire. Savedir apre 3 an, son lafors, whatever ki i pe fer, i fini la. Wi. Ou bezwen ranplase la. Yes. Letan ou tire, menm prosedir, ki mannyer ou tire sa? Letan ou tire, zis ou fer en pti, parey ou, en pti fann? En pti fann, parey letan ou pe tir en pti pikan dan ou ledwa. OK. En pti pikan zoranz, so, e ou atrap li avek en pti forceps, e ou retire, e ou kapab met ou en nouvo. Be Miss Beryl, ki arive, akoz ou dir fodre i drwat, byen normal, ki arive si i bouze, i vire? Non, i pa sipoze bouze. Non, i pa sipoze bouze. Once ki ou met li, sipoze, i sipoze reste la menm la kot ou met li. Wi. Bennyen aswar, ou frote, bann keksoz koumsa. Ou konnen, annan de ler, kekfwa nou lekor i annan bann reaksyon, en. Nou lekor i konnen pour dir nou pe met en keksoz etranze, en foreign body. Annan de ler ou lekor i sey tir li lo li menm. So, petet, me selman nou, i napa okenn posibilite si in ganny mete byen. Parey ou loop osi, si in ganny mete byen, i napa okenn posibilite pour li bouze once ki ou'n mete. Me selman parey mon dir ou, par kont, i annan keksoz ki nou lekor annan de ler i prodwi, i adapte avek bann, wi, bann foreign body. Apre, ou lekor li menm i konnen, ou dir, be, sa en keksoz, OK. I parey letan ou met en diplon dan ou ledan. So, sa i reste, ou lekor i adapte avek. Pour le moman, i annan bokou madanm ki'n konmans a servi li? Anfen, nou'n overwhelm ek dimoun ki'n anvi. Really? Yeah, egzakteman, wi, nou'n overwhelm ek dimoun ki'n anvi. Madanm Morel, i get mwan riye. Non, ou konnen akoz mon riye? Akoz petet dimoun, nou pa ti ekspekte dimoun pou telman antisipe pou mete. Me selman letan nou konmanse, news in spread, ki nou implant in fini finally. E tou sa metod la ki parey nou'n vwar, tou sa pti demonstrasyon la, it takes only 5 minutes? Apepre, wi. E donk fer ou counseling, e ou'n eksplik madanm, ou'n fer li konfortab. So, 2, 3, 4 minit, ou'n fini OK. Apre ou kapab fer ou louvraz abitid. Konmsi napa nanryen ki'n arive? Egzakteman, wi. Rien à dire konmsi. Savedir si ou santi ou pou pli konfortab avek sa enn metod, ou kapab zis fer sa switch, me selman avan ou switch parey Madanm Morel, Miss Beryl in dir, fodre ou konsilte zot avan, si ou anvi fer sa switch, pour kapab gete, akoz sa ki ou ti pe servi avan, si ou kapab zis switch lo sa enn, letan nou pe fer demonstrasyon. Bann text ki pe rantre, annou al en pti kou, nou vwar mon madanm, la msye koze la. Msye pe koze la. Very good. Mon madanm i anvi konnen si letan in met sa pou annan douler dan son lebra pandan sa 3 an. Non. Non. Non, sa douler i zis, par egzanp, nou pe inject sa amorti, piki amorti. Apre, once i fini, fini. Zis la ki ou santi douler pike. Apre la nou fini mete, tou keksoz fini, napa nanryen. Bann msye. Ou ale very happy. Bann msye ki tre konsernen la bomaten, vwala ou larepons. Zis 5 minit ki ou pou pas dan sa pti, parey Miss in eksplike la, sa pti, sa pou fer li antre, e apre la, donn en bal. Parey nou kapab dir. Prezan, lot kestyon, i dir, bonzour Carol, demann sa madanm si i annan okenn side effect, si i kapab fer ou gro oubyen meg. Gro oubyen meg, toultan in en konsern avek bann lezot metod ki ti annan avan. I annan dimoun ki fer zot gro, i annan dimoun ki fer zot meg, sa enn. Nou pou dir kontraseptif i pa fer dimoun gro. Akoz petet i annan dimoun, son metabolism i depan. I hormone ki zot pe pran, kekfwa i pou donn en dimoun en pti pe plis lapeti. Dimoun pou anvi manze. E letan zot manze, i pa neseserman zot regarde kwa ki zot manze. E se sa ki fer zot gro. E mwan, mon asir ou, si dimoun ti zis pran kontraseptif, pa manze, ti pou napa dimoun ki ti pou gro. E dan manze ki fer zot gro, akoz petet sa kontraseptif i pe, ou konnen, nou kapab dir i en fakter ki ed ou pou anvi manze. E letan ou anvi manze, ou manz, dimoun i manz, ou konnen, i manz nenport kwa, mon lafen, i manz tou sa ki i war i manze. Tou le 5 minit i anvi manze. E letan ou anvi manze, of course, ou pa pe fer legzersis, ou pa pe kontrole, ou pou gro, byensir. Me selman, par kont, i annan bann lezot maladi ki hormone i kapab ede pou fer zot met en pti pe plis pwa. Pwa. Wi. Se sa ki letan zot vin klinik, nou pran zot pwa, nou pran zot tansyon pou gete si sa kontraseptif ki nou pe donn zot, i kapab marse pou zot kalite bann screening ki nou pe fer. Ki zot pe fer. Vwala en pti pe larepons pou zot bann kestyon. Mon pou kontinyen lo text, i dir, bonzour bann madanm, bonzour osi. I dir, kontraseptif i deza en issue. Alors, la prezan, i annan microchips pou bann madanm. I dir, sanmenm sa ou war ki mon'n fer sir ki mon madanm pa pran okenn sa bann zafer, akoz i annan metod pli fasil, sa se ledikasyon, non pa plis ki avek chips ek swa. Depi plis ki 50 an pase, kontraseptif i la, ki annan lansentman zanmen pou desann. Pa tro vreman en kestyon, plito en konsern an menm tan. Wi, parey mon'n dir lo komansman, i swa sa dimoun, ou konpran? Tou dimoun i annan son drwa pou li swazir kisisa ki li anvi. E se pour sa rezon ki nou tenm sa lannen i The Power of Option. So, mon opsyon ki mon swazir, se sa ki determinen ki kantite zanfan mon annan, kan mon annan, e kantite mon oule. So, sak dimoun i desid kwa ki bon pour li. So, nou pa kapab desid pour tou dimoun. Me selman nou fer zistis a tou dimoun, nou ofer zot en keksoz ki zot, si zot pa'n provizyonnen pour ariv sa problenm, e i available dan tou health center, dan minister ki bann dimoun i kapab swazir, vini zot rod en konsey e leksplikasyon i ganny donnen a zot tou. E vwala, parey mon dir, i annan bann lezot ankor, bann lezot metod, bann madanm osi, zot annan zot drwa, en, pour zot fer zot swa, e zot lekor an menm tan. Apre bann lezot text ki dir, bonzour Miss, mon'n met implant, me selman mon pa pe vwar mon period, mon reg, eski sa i normal? Wi, i normal. Wi, definitivman i normal akoz tou kontraseptif, ou pa gannyen, parey ki nou dir, en period normal tou le mwan, i zis en keksoz, en konman mon pou dir sa, ki bon pour dimoun konpran. I zis en preparasyon dan matris ki bann i arive tou le mwan, ki si ou ti pran en pti baba ki ganny share tou le mwan. Me kontraseptif li menm i anpes en ovilasyon, i anpes ou ovulate, so napa okenn posibilite pour, i annan dimoun i vwar, i annan dimoun pa vwar. So tousala, vwar, pa vwar, so tousala nou konsider normal, so i bezwen pa enkyet akoz bann pilil osi avan, ouswa piki, i annan dimoun ki pa ti pe vwar zot reg. Savedir sa enn, once ki ou'n mete, swa ou vwar ou period, swa ou pa vwar. Yes. Wi. So i mars parey. I normal sa. I parey, wi. I ganny konsidere konman normal. Wi, i normal. Pour reponn ou kestyon pour ou ki'n demande si i fer ou vwar ou period or not, wi oubyen non, i kapab depan lekor dimoun, sa mon mazinen. Wi, sak dimoun i diferan. Sak dimoun i diferan, so i annan dimoun ki pou vwar, i annan ki pa pou vwar. E apre, bann lezot text ki dir, "Every strategy has an exit. I cannot see one here. It looks like the youth will be dependent on these contraceptives. It fuels their sexual appetite, and on top of that, of a drug dependency problem, we will have a contraceptive dependency issue." OK, parey nou pe dir, tou dimoun i annan son lopinyon, me selman nou, nou bezwen fer sir, nou, mon pou kontinyelman repete, nou bezwen fer provizyon pour tou dimoun, kategori dimoun. Akoz zenn, i pa kapab think outright, i konmsi, pour dir, tou keksoz ki nou bann adilt, nou kapab pran en desizyon lo la, zenn, fodre nou sanze sa kalite mindset, sa kalite mantalite, pour dir tou sa ki aplikab pour nou, i bezwen aplikab pour tou dimoun. Sak dimoun i diferan, sak dimoun i deside. E alor, nou pa oule ki dimoun i kontinyelman dikte dimoun ki zot devret fer. Zenn i lib pour li swazir. Tou dimoun i lib pour swazir. Madanm i lib pour li swazir. E dimoun i lib pour li dir sa ki li anvi. Alors, nou bezwen konmsi sanz sa kalite mantalite ki dimoun, nou bezwen dir dimoun ki pou fer, ki bon pour li, non, sa dimoun i deside kwa ki bon pour li. E nou, egzakteman, e nou, nou diriz zot. Egzakteman, pour nou anpes zot ariv dan en, end up dan keksoz ki zot pa ti pou dezire. E lot kestyon osi, i dir, eski i annan risk lenfeksyon, once ki ou met sa implant, parey kapab petet mir, bann keksoz koumsa? Parey nou'n montre, letan nou, la nou pe fer, nou fer li dan en fason steril. Nou netway landrwa, nou dezenfekte, i parey letan ou tir disan, ou netway sa landrwa pour ou tir disan pour fer zegwi antre. So, pa trakase, akoz apre letan nou'n fini mete, nou'n fini kouver, be once ki nou'n fini kouver, apre 24 er, ou tir sa pti plaster, sa pti bann ki nou'n mete, e apre lapo i fermen, i parey letan ou'n ganny en koupe, ou'n koud. There's no risk ki ou pou ganny enfeksyon, ou konpran, ou'n fini ferm lapo, lapo in fini fermen. So, napa posibilite pour, wi, unless ou pe mingle avek li, ou pe manipil li tou lazournen. So, the risk i la. E eski sa implants i kapab bouze ouswa sanz plas diran sa 3 an? Parey mon'n dir oparavan, nou lekor i depan sak dimoun. I parey letan i annan en pti pikan, swa dan nou lagorz, swa nou lekor i santi pour dir i annan keksoz etranze. En foreign body, nou dir sa. So, me selman li, once ki'n ganny mete an plas, i pa sipoze bouze. E, ya, i pa sipoze al okenn par, unless ou lekor li i annan son bann defense mechanism ki li pe prodwi, me selman non. Akoz i ganny mete zis lanmenm la anba lapo. Zis anba lapo sa, e mersi parey montre sa bout kot ki vir andan, ki napa tro bokou kontak avek bann lezot keksoz. Bon, apre, i annan bann dimoun ki ler pe koze, diferans lopinyon, byensir, nou pe partaze la, konsernan kontraseptif, i annan dimoun ki dir bann dimoun ki against, zot bezwen respekte lopinyon bann dimoun ki an faver metod kontraseptif. Antyerman dakor avek ou, akoz bann dimoun, bann madanm sirtou, zot annan zot swa a la porte avek zot, i annan en ta, e it's for free, en. E me selman zot annan zot swa ki zot anvi fer. Apre tou, zot ki zot santi, en. Apre, i annan kestyon ki vini, i depan dimoun. But selman we need to put the mindset on positive more than negative. Zisteman, bann text ki pe dir sa. E bann, i dir, we are free to choose, but you need to also guide them with another choice of family planning and abstinence. Then they can choose. But if they do not have all option, how can the youth make an informed decision? Madanm Morel, ki ou panse lo la? Parey pour en zenn, letan i pe vin kot ou, ou eksplik li tou bann form kontraseptiv, enkli abstinence, delay sex pli tar. Letan ou met tou sa bann opsyon devan li, Li prezan, li ki pou deside lekel, which is the best pour li. Si i le fer abstinence, which is very good, me selman si li pe demontre pour dir ki i pa an faver abstinence, then nou bezwen ofer li bann swa kontraseptif, zis pour li pa tonm ansent, e keksoz ki li pa ti antisipe pour li gannyen. Vwala larepons pour ou kestyon ki ou'n demande, bann ki pe demande, what about zonm, si i annan, mon krwar i tre pe, en, konsernan zonm, mi ava korize, i tre pe kontraseptif pour bann zonm. Pour le moman, nou annan zis kondom, parey nou pe dir, apre nou annan sterilizasyon, ki zonm pa le tonm koz lo la. Bann msye pa le tann koze sterilizasyon. Zot krwar pour dir zot pa pou potan, zot pa pou kapab ganny en ereksyon, zot pa pou kapab fer seks. So, nou, nou pe dir, ben non, i parey bann madanm in sterilize, bann msye osi kapab vin sterilize. So, sa i en form kontraseptif very effective, ki nou ankouraz bokou msye vini. I ti a bon pour zot vini, non? Egzakteman, zot share the responsabilite. Eski i vedir ki bann msye i annan ezitasyon, shyness pour vini? Pa tou sa, en, akoz letan i konsern lasante, bann msye pa tro, tro. Wi, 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 sa nou konnen. Mon pa konnen akoz, me selman zot fer lapenn. I enportan ki zot vin devan akoz zot annan en kantite problenm, bann msye. Ou pa pou krwar, zot annan en kantite problenm. E nou, nou pe ankouraz zot vini. Zot ava ganny bann opsyon ki i a ed zot dan zot lavi. E zisteman, parey nou'n dir, opsyon i la pour bann msye, i tre minim, i annan zis sa de opsyon ki Miss Beryl in dir, mon krwar pour bann msye, nou'n anmennen la, non? Wi, wi. Wi, i annan, Miss Beryl, si ou kapab montre nou enn pour bann msye, vwala. Kondom. E la, lo latab, parey mon'n dir, vwala, lo latab, i annan tou bann neseser la, bann kondom pour msye, i la. Wi. Vwala, la, Miss Beryl in montre zot la. Tou kouler, tou flavor. Tou kouler, tou flavor. Sa, so zot kapab. Tou kouler, tou flavor. Ki ou menm ou ava porte. Apre, laplipar i pour bann madanm, byensir, sterilizasyon pour bann msye ki pa tro, tro, zot pa tro, tro kontan koz lo la. Me selman, i annan tou kalite ki pour bann madanm, depi son Microgynon, Micronor, kondom bann madanm li menm, tou, tou, e la nouvo ki nou fek, zot in fek gannyen, se byensir sa enn implant ki la prezan i pe al dan lebra. I annan en kestyon ki ti'n vini byen boner ki dir akoz pour lebra aprezan. Mwan osi mon ti'n demann sa kestyon oparavan, akoz lebra aprezan? Non, i pe tou keksoz nou met li en landrwa, konmsi ki nou santi pour dir i pli konvenyan. Parey nou'n dir, nou met anba lebra, kote i annan mwens kontak avek lezot parti lekor. Tandis ki ou lipye, ou lipye, ou pou marse, ou pou, me dan lebra, ou pa fer sa lebra, akoz nou met li dan sa weakest lebra. Nou pa met li dan lebra ki nou servi. Parey si mon servi lanmen drwat. So mon met li dan lanmen gos. Toultan nou met li dan landrwa ki i pa vreman aktiv. How effective is it pandan sa 3 an ki pou garanti en dimoun ki dir avek sa, ou pa pou kapab tonm ansent? Wi, akoz i parey nou pe pran nou kontraseptif toulezour, si ou bwar li byen toulezour, napa risk pour ansent. Sa osi, i la an plas, i en keksoz ki pe release son hormone dousman, dousman, ou napa kontrol lo li. Li pe release son hormone dousman, dousman, i parey letan ou pran en pikir. Sa hormone i ganny release dousman, dousman dan lekor, e unless ou mank ou pilil, ouswa sa i ariv en problenm avek, me otherwise, napa okenn posibilite. Okenn posibilite? Pour, non. Akoz se sa i apel kontraseptif. Pour anpes ou, i kontra, konmsi ou anpese. Ki vin avek sa teks ki dir, "Bonjour les dames, byen zoli zot tou." Mersi bokou. Mersi bokou. I dir, dapre konpran, i annan bann madanm ki'n ansent, menm si zot in servi kontraseptif oparavan. Eski i vre? Zis klarifye sa pour nou, Miss Beryl. OK. Nou ti a kontan fer sa kler. Kontraseptif, si dimoun pa pe pran li byen, parey pilil, egzakteman. Si ou pe manke, ou pa sipoze ansent. I annan dimoun ki pran pilil ladit. I bwar sepa ki feyaz. I al rod sepa ki soz pour li meg. Anmenmtan i pe pran kontraseptif. I lo lezot latizann parey, i pe pran antibiotik, bann for antibiotik. Egzakteman, i redwir ou lafors ou kontraseptif. Kanmenm ou pour dimoun pran, i bezwen annan keksoz somewhere ki'n arive, ki'n fer ou tonm ansent. Akoz ou bezwen pran li toulezour. Si ou pe pran li toulezour pour mentenir son nivo, son doz. Parey ou pran, egzakteman. Parey ou pran pilil tansyon, ou pran pilil leker, ou pran pilil dyabet. Pour fer sir ki ou pe kontrol sa zafer. Me kontraseptif osi mars parey. Si ou pou al pran, sepa dite feyaz, mon anvi meg, mon pou al pran pilil sepa ki zafer, mon pou al fer mon, sepa. Tousala i annan lefe lo ou kontraseptif. I diminyen son lafors. Me letan ou lafors di kontraseptif i diminyen, Of course ou pou ansent akoz sa lafors ki bezwen pour mentenir sa nivo hormonn, in perdi son lafors. I vin parey ou ganny atake ek en dimoun, si ou'n perdi ou lafors, sa dimoun pou bat ou. Se sa. I tre probab, pour larepons ou kestyon par la, Miss Beryl in eksplike, i tre probab bann keksoz koumsa ki arive, me selman pour et pli sir, la ki annan sa nouvo metod la prezan, pour ki pe pran bann pilil ki parfwa ou mank kler, ouswa ou mank li net, pour et pli presiz, plito ou switch en kou, ou al dan sa enn dan lebra, ou konnen, enn fwa ki'n mete, 3 an, napa sa worry pour get ler, pour al pran pilil, pour al pran isi, pour al pran laba. Tou depan lo ou, en, akoz en nouvo metod ankor, ler ou pe gete en lot fason pour ed ou osi. Wi. Pour bann ki pe pran pilil, pour kapab switch lo la, en lot sekirite, fason sekirite. Wi. En eski sa dimoun i pa kapab pran li, sa i en lot zafer, me selman, i pe, anfen, i en bon opsyon pour bann madanm ki santi zot pour dir, tou lazournen mon pe mank mon pilil, mon pe mank mon apwentman, mon pa pe kapab, mon pe al isi, mon pe al laba, mon pe manke. So, sa i en opsyon ki zot kapab diskite avek zot nurse dan family planning e why not? Why not choose this option? Si mon kapab azoute, parey bann dimoun ki travay shift. Vwala. Ou konpran? Ou ler i sanze. Bann dimoun ki travay en kantite, ou kontan bliye. This is the best option. Pour 3 an, en? Wi, 3 an. Pour 3 an, en, 3 an, ou kapab bliye, pour 3 an, me selman ou konnen in fini mete. I annan en kestyon ki demande, vi ki annan sa, aprezan sa nouvo metod, eski bann zenn i kapab ganny konsidere prezan? Si zot annan zot laz, wi. Wi, si parey nou pe vin rod en opsyon. Anba 18 an, non? Pa neseserman, parey nou pe dir, i depan sak enteraksyon ki bann zenn i ava annan avek zot nurse, me selman si ou annan 18 an, ou kapab al pour sa opsyon. Me si en paran i pe vin avek son zanfan anba 18 an? Si i annan konsantman, wi. Si i annan konsantman, i kapab servi sa implant. Akoz, wi, i en metod ki nou'n diskite, nou'n agree, wi, zot kapab servi. Mon azout en pti keksoz, Carol. Parey pour bann manrmay anba 18 an ki annan consent form, ou war zot pe kontan, paran i pe ankouraz zot pour met sa implant. Sa en implant, en, sa nouvo metod. Wi, wi. Akoz ou konnen pour dir sa, ou pa bezwen deryer zot, ou'n al lo apwentman, ou'n pran, ou pa'n pran, ou konnen pour dir once ou'n met li, zot stay for 3 years. Lespri anpe. En lot text ki dir, OK, be what about morning pills? OK. Morning pills, mon pe gete la si mon I la li. Vwala. I la li. Vwala. So, i la. Tenez, Flavia. Vwala, morning pills, i ankor la, i osi sa lot opsyon. Wi, morning pill i en opsyon kontraseptif ki dimoun i kapab akse dan family planning. So, si zot in ganny relasyon seksyel san proteze, ouswa in ariv en problenm avek zot kontraseptif, zot kapab vizit zot nurse dan family planning. So, it's available. I la. I ankor fer menm louvraz, morning pills. Yeah, morning pill. Selman avan 72 er, ou bezwen raporte. Fodre ou bezwen deal avek dan 72, avan 72 erdtan. Mon krwar ou konnen bann keksoz ki arive si 72 erdtan i pase. En lot text ki dir, hi, one thing now, etandonnen ki lanatir in dikte ki bann madanm fodre war zot reg tou le mwan, me la avek sa deal pou annan, i annan ki pou napa pe war zot reg, in the long run, fransman, eski sa nouvo Wonder Stick pou napa okenn lefe advers lo sistenm reprodiktif sa madanm? Just asking. Kontraseptif, anvi en klarifikasyon la. Kontraseptif, wi, nou tou nou konnen pour dir lanatir, nou ti a swete ki nou tou nou kapab mars ek lanatir. Me selman en kantite keksoz ki nou napa kontrol. Kontraseptif, se sa ki ou bezwen pran li toulezour. Akoz i pa store dan lekor, i parey ou manze. Pa ou manze ozordi, ou bezwen manze demen akoz ou lafen, akoz ou pa pou kapab, ou bezwen lenerzi pour soutenir ou. Kontraseptif osi, ou bezwen pran li, e letan ou aret pran li, ou lekor i sipoze otomatik retourn dan son normal. Sanmenm sa ki ou war letan en dimoun i mank son pilil, i ansent. Akoz son lekor in repran, lanatir in refer son travay. Alors, pa trakase, si zot in pran pilil pour 5 an, zot in pran pilil pour 7 an. So, once ki ou arete, sa dimoun i ansent li. Me petet i annan dimoun annan ler, i depan lefe ki la in fer lo son glann, ou bann ormonn, i delay. Me selman, sinon, once ki ou aret kontraseptif, ou lekor i sipoze retourn son normal. Savedir si en madanm in sorti lo, dizon, pilil, vi ki mon annan Microgynon dan mon lanmen, dizon sa madanm ti lo Microgynon, i deside pour switch lo sa enn implant lebra la, i met sa pour 3 an, petet, in ariv 2 an edmi, pou al lo 3 an, i deside prezan in pare pour li fer son fanmir, e i deside pour retir sa, i kapab retire avan 3 an. Wi, wi. Me eski konbyen letan i bezwen espere pour li konmanse? Se sa ki mon pe dir. Once ki ou tire, sipoze ou lekor i retourn normal, ou lekor i annan en glann dan nou lekor ki otomatik, si i war pour dir, be napa sa hormone dan lekor, i rekonmans fer son fonksyon ki sipoze fer. Akoz sa bann kontraseptif, i akte lo en glann ki anpes release sa hormone pour ovulate, pour prodwir en dizef ki ou kapab ansent. So, once ki ou lekor i remontre pour dir, be sa, napa sa hormone dan lekor, otomatik i re-pick up pour li rekonmans fer son fonksyon. E once ki tire, i deside. Ou pe dir mwan konmsi, like, si bon, in tir ozordi, tanto ou kapab ansent. Tanto ou kapab tonm ansent. Of course. I travay, i mars koumsa, wi. Ou koup li yer swar, ou'n fini ansent apre demen. Akoz ou lekor in fini remontre pour dir, be napa hormone dan lekor ki pou anpes mwan tonm ansent. So, son travay in fini repran li. I kapab pran letan ou'n ganny relasyon seksyel, sa sperm in espere pandan sa 2 zour, akoz zot viv pour 3 zour. So, i fer ki, anytime, nenport ler. Ki fer mon ti pe demann sa kestyon, dimoun i text, si ou vwar mon kestyon. I dir i annan dimoun ki annan plis ki 3 an a 4 an depi ler in aret pran kontraseptif ki pankor tonm ansent. Wi, parey mon'n dir, i depan sak dimoun, en. Tou mekanizm dimoun i pa parey. Si ou en pe letan lo la, i pa vedir ki si ou arete demen, ou ansent apre demen. I kapab mwan mon arete apre demen, mon ansent apre demen. So, sak dimoun i diferan. So, i annan dimoun kekfwa, wi, lefe ki kontraseptif in fer lo son lekor, i en pe pli long. So, i pou tarde ansent. Me si i annan lezot ki, konman i manke, i pou tonm ansent. Me nou pa kapab dir pour dir, ou konman ou pou arete, ou pou ansent, lot konman i pou arete, i pa pou ansent. So, i depan. I depan ki mannyer ki kontraseptif son lefe in fer lo sak lekor, sak dimoun. E pour zis retir ou dout, Shirley pe demande si sa pa pou fer ou bite. Mon krwar pa, en, akoz once ki'n mete, i pou 3 an sa. I pa pou kapab fer ou bite, fodre en fo manev ki ou'n fer, petet sa in sorti, in tonbe, me si in asire, me zis asire pour dir once ki ou'n mete, napa bite ladan. Sa ou a bite. Si ou pa pran, selman sa enn la, i pou napa bite ladan, me zis reasire. Wi, napa bite, i parey sterilize, parey ou'n sterilize, napa okenn posibilite pour si in ganny fer byen. So, loop osi parey, si ou pa pe mank ou piki, parey. So, tou parey. Me pilil, wi. Si ou pou manke, wi. Akoz li, ou ki pe deside, akoz ou ki pe bezwen pe pran li. I depan lo ou, be ou si ou pe mank li toultan. Tandis ki sa lot ki met kot nou, bann ki met laplipar kot nou, napa manke. Napa bite. Nou fer sir ki pa pou manke. Zot pa bezwen bite. I annan en lot text ki dir bann kontraseptif ki vann dan farmasi, eski i vedir ki i pli best or i parey avek sa bann ki Minister Lasante pe donnen, akoz dimoun i al farmasi dan sa ka? Ou konnen, i depan, dimoun i annan swa. Me selman nou, i byen dimoun i al dan farmasi pour aste zot kontraseptif, me selman zot bezwen ganny eksplike byen. E letan nou ankouraz dimoun vin kot nou. Akoz nou fer, parey nou dir, nou fer zot screening, nou koz ek zot. Tandis ki letan zot al dan farmasi, si zot ale, zot aste, zot pa pe konnen si zot annan problenm sirkilasyon, zot annan problenm tansyon, akoz sa bann keksoz pa neseserman i ganny tyeke dan farmasi. Zis ou ale, ou aste. Tandis ki kot nou, nou vini, nou koz ek ou, nou tyek ou tansyon, nou fer ou BMI, nou pran, konmsi nou, e dan sa dyalog. Egzakteman. E nou tyek ou an zeneral, ou ganny tou sa servis ki annan pour fer avek ou well-being, rather than zis vini, ou pran, ou ale, ou pran, ou ale. Sesel, kontraseptif i a laporte and it's for free, tou kalite, i annan pilil, i annan kondom, i annan morning pills, i annan tou kalite nouvo, nouvo fek vini la, i annan sa pti mage. Sa implant ki met dan lebra, parey in dir, parey nou'n fer demonstrasyon ki mannyer keksoz within 5 minutes for 3 years. Napa bite, napa manke, si ou anvi fer sa switch, now is your time to act, ou kapab desann kot bann la, Madanm Morel, Miss Beryl, dan zot klinik zot kapab ale sa? Wi, akoz nou, dan bann sant lasante. Tou health center nou, wi, akoz, yes, tou nurse in ganny train, e menm youth health center nou annan nurse, kot APDAR osi, kot nou dir bann dimoun ki pli vilnerab, i annan nurse ki'n ganny train, ki zot kapab ale rod sa servis pour met zot implant. Pour zot kapab met zot implant. E nou, nou pe ankouraze ki dimoun i al rod sa servis kot zot. pour 3 an, silvouple, bann madanm, this is your choice and it is yours only. Avan mon terminen, mon le fini pran de text pour mon termin avek, i dir, Miss, bonzour, mon garson ti annan 4 an, mon ti servi Microgynon, la mon ti aret servi, ziska la mon bay i annan 32 an, pa'n zanmen tonm ansent. OK? En lot i dir, good morning, beautiful ladies. Bonzour. I dir, I've just joined. Please show us again what you're talking about, the insert in the arm. En lot i dir, Miss, bonzour, bann ladies. Bonzour, bann ladies. Mon anvi konnen en pti keksoz. Well, mon annan en zanmi 28 an, i annan trwa zanfan e i anvi sterilize. Eski i pou kapab? Wi, of course. 28 an. Yes. Wi. I kapab. I depan son sirkonstans, i vini, i koz ek son nurse, akoz i bezwen ranpli en form dan son family planning, e i request. Vwala, akoz nou dir bann madanm nou annan swa, parey sa i dir, 28 an, ou deza annan trwa zanfan, i ou swa. Bann madanm, i pa tro swa bann msye, akoz bann madanm ki vreman i ou swa. E zisteman, mon pa konnen si nou pou ganny en pti letan pour reponn sa enn ki'n dir sa pti zafer, zis sa pti demonstrasyon, in fek zwenn nou. Nou pou fer li vitman, vitman, zis met ou lizye en pti pe pli pre lo televizyon, nou pou fer li vitman, vitman, akoz letan pa vreman dan nou faver. En pti kou, Miss a eksplik ou brefman. E parfwa, letan nou dir sterilizasyon, bann laz koumsa, 28 an, zot dir ankor zenn, me si ou'n deza ganny plizyer zanfan. Egzakteman. Selman si, wi, i depan. Parey nou pe dir, i depan sitiasyon, sa kondisyon sa dimoun ki pe vin avek. Vwala. Miss Beryl, eksplik sa. Parey nou ti pe dir, zot vin klinik, nou netway sa landrwa ki nou pou met, nou donn en pti piki, e sa i sa lenstriman ki vin ladan, e i ganny pike. So, i ladan, i antre parey en stapler, e i antre direk anba lapo. OK, vwala. So, mon met li en pti pe pli la, en pti pe pli vit, so i kapab vwar kot nou'n fini mete la. Vwala, e sa, i reste pour 3 an. Within 5 minit, pour 3 an, e Miss in eksplike pour dir, met sa bout ki vir anba lebra, ki vir pli anndan la, en, pour li pa ganny tro bokou kontak, e sipoze pa bouze, i sipoze reste parey i ete, ant la, sa bout la la, OK? Pa sipoze bouze, mon krwar pa si i pou bouze pandan 3 an. Ou pou bite si ou bouze, si bouze. I bezwen vin, si i pa tate, i bezwen vin. Si i pa pe tat son implant, i bezwen, si, fodre i tate. Wi, pour santi li, akoz i zis la menm anba lapo, i kapab war son nurse. Detanzantan, ou bezwen tyeke, fer sir, si ou war li in mal vire, zafer pa bon, zot report, akoz zafer pa pou bon. Miss Beryl, Madanm Morel, mon ti a voudre koz ziska demen bomaten avek tou sa ki annan la, laporte avek en nouvo lentrodiksyon, me napa letan pour nou koze, me selman nou'n vwar sa nouvo ki'n arive, nou'n montre ou. De repriz la, nou'n fer demonstrasyon ki mannyer ou fer within 5 minit pour 3 an, konsider sa, bann ki lo la, sa i kapab mank ou li, en. Si ou mank li, pa pou mank ou, me selman sa enn laba, i pou pli asire. Alor, Miss Beryl, i annan en pe travay, me selman pas en bonn zournen ozordi, mon swete apre ozordi la, bann sant lasante pe al plen manke la. Wi, o kontrer. Bann switch pe vini la. Egzakteman, nou pe ankouraz zot vini zot tou, akoz lazournen kontraseptiv, par the power of your option, vini, vin swazir en metod ki ou pa pou regrete, e ya, profite sa servis i la. Opsyon i la, tou sa la, i bann opsyon la, i azout ankor enn lo laflot. Ladies, this is your choice. The power of option i la, it is your choice and your choice only, not everybody else. Madanm Morel, Miss Beryl, mon swete nou zwenn ankor, me pas en bonn zournen ozordi. Mersi bokou. Ou osi parey, Carol. Mersi bokou. Sesel, byensir, sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten.